Nyob zoo ib tsoom kwv tij nkauj muam phooj ywg nrog rau ib tsoom mloog sawv daws. Zoo siab uas nej tseem muaj lub caij nyoog no tig los koom mloog kuv txoj kev tham nyob rau zaj hmo no dua thiab. Mas zaj no yog ib zaj dab neeg nkauj nraug nyob rau thaum xyoo 1980 ntawd, es yog ib zaj uas tau ntsib txoj kev tu siab txoj kev txaus ntshai kawg nkaus. Es hmo no kuv muab coj los tham rau peb mloog ua ke, ua txoj kev lom zem los peb lub caij lub nyoog ib nyuag pliag zog tias seb ho yuav txaus ntshai npaum cas. Ces txawm nyob rau thaum xyoo 1980 ntawd, mas txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob Vwj lub npe hu ua Vam Lis no. Mas tus yawg Vam Lis ntawd yog ib tug ho haus yeeb tas zog. Thaum no mas tus yawg Vam Lis no nws kuj muaj ib tug tub tiav tiav hluas nraug 18 19 xyoo, lub npe hu ua Tub Kav no. Ces tus yawg Vam Lis no lub neej txom txom nyem tas zog. Nyob hauv zej zog ntawd mas tag nrho ces tus yawg Vam Lis no yog tus nyob lub tsev phem tshaj plaws os. Rau qhov koj haus yeeb ces koj yuav tsum muaj caij muaj nyoog mus khwv noj khwv haus li neeg zej zog ces o, txom txom nyem lauj. Ces tus Tub Kav no ho yog ib tug tub uas zoo zoo nraug ces thaum nws loj hlob tuaj tiav hluas nraug li ntawd, ces nws ho mus yos mus tham tau ib tug hluas nkauj Hmoob Tsab uas lawv yeej nyob koom zej koom zos ua ke, lub npe hu ua Kab Npauj no. Ces o, Tub Kav mus tham tau Kab Npauj lauj. Ces nkawd ua nkauj ua nraug ces cov laus tsis paub hais tias lawv tus ntxhais ntawd tham tus Tub Kav no. Ces tus Tub Kav no nws thiaj li mus nrog Kab Npauj tham, nkawd thiaj ua nkauj ua nraug los tau ib tog xyoo ntawd. Thaum no ces nkawd twb ho sib tham zoo zoo tas zog zoo li kuv twb tso tsis tau koj cia, ho nyob li ntawm koj los twb ho tso tsis tau kuv tseg lawm. Ces tus ntxhais uas yog tus hluas nkauj no niam thiab txiv mam paub hais tias nkawd tus ntxhais tham tau tus yawg Vam Lis no tus tub. Ces niam tais yawm txiv tsis nyiam lauj, rau qhov thaum no mas tus yawg Vam Lis haus haus yeeb tas zog. Thaum paub li no ces tus hluas nkauj uas yog Kab Npauj nws leej niam thiaj li txawm hais rau Kab Npauj hais tias, me ntxhais, koj tus hluas nraug niaj hmo tuaj nrog koj tham ntawd puas yog tus yawg Vam Lis quav yeeb pauj tom ntug zos tod tus tub lub npe hu ua Tub Kav no? Ces Kab Npauj txawm qhia tias, niam, yog kawg los mas. Yog li no thaum qhia tag xwb ces niam thiab txiv thiaj cem cem tias, me ntxhais, ua cas koj tsis muaj qhuav muag pom lawv tej zej zog tej tub los cas, es koj yuav mus ntsia ntsoov tham kiag tus yawg quav yeeb tau tus tub xwb? Koj tsis paub hais tias lawv lub neej txom nyem tag npaum li ntawd, tsis tas li ntawd xwb los tus leej txiv yawg niaj hnub niaj hmo pw haus yeeb xwb, yog koj mus yuav tau lawv tsev Hmoob no ces koj yeej mus ciaj lus tus thawj qhev ntag mas wb yuav tsis pub koj tham ntxiv lawm. Ces thaum no Kab Npauj xav xav ces nws kuj ua twj ywm tsis teb niam thiab txiv. Yog li no ces tau peb hmo tom qab ntawd ces ua cas tus Tub Kav no rov qab mus tham Kab Npauj dua. Mus txog mus tsa tsa mus nrog Kab Npauj tham tham ib chim zog, ces ua cas txawm hnov Kab Npauj quaj quaj thiab hais rau Tub Kav hais tias, Kav, yog hais tias nyob nyob es ib hnub twg koj tuaj txog tuaj tsa tsa tsis hnov kuv teb lawm, ces qhia rau koj paub hais tias yog kuv tuag lawm na, es kuv yuav ua ib siab yuav tso lub ntiaj teb no tseg, kuv yuav mus nyob kuv ib leeg. Ces thaum no tus hluas nraug uas yog Kav thiaj txawm rau Kab Npauj tias, Kab Npauj, yog ua cas hmo no koj yuav hais lus tau tu siab tag npaum no? Puas yog koj niam thiab koj txiv nkawd cem koj? Ces Kab Npauj thiaj li mam qhia rau Kav paub hais tias, Kav, kuv qhia qhov tseeb rau koj, koj txhob tu siab rau kuv. Twb yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd, nkawd tsis nyiam koj thiab tsis nyiam nej tsev neeg, rau qhov koj txiv yog ib tug haus yeeb. Kuv niam ntshai tsam ib pliag lwm hnub kuv tau koj, thaum ntawd wb lub neej yuav txom txom nyem ib yam koj niam thiab koj txiv thiab, es kuv niam yuav tsis pub kuv tham koj ntxiv lawm thiaj ua rau kuv tu tu siab xwb. Ces thaum no Kav xav xav ces Kav thiaj txawm rau Kab Npauj hais tias, Kab Npauj, kuv yeej paub hais tias kuv txiv yog ib tug neeg haus yeeb, yeej yog ib tug neeg tsis tsim txiaj rau lub teb chaws nyo kawg. Tab sis mas nyob li ntawm kuv ces kuv yeej xav tias kuv lub neej yav pem suab, yog kuv tau koj los nrog kuv nyob lawm es kuv yuav rau siab ntso los mus khwv, kuv yuav ua ib tug neeg tsim txiaj yuav tsis zoo li kuv txiv lawm. Ces thaum no Kav thiab Kab Npauj nkawd txawm tham tham tas caij lig heev. Ces Kab Npauj niam txawm cem cem tom txaj tuaj hais tias, Me tub Kav, koj tsij mus tsev os. Koj puas paub hais tias koj txiv niaj lub neej zoo li cas? Lwm hnub ces kuv tus me ntxhais mus tau koj ces koj yeej yuav yoog raws li koj txiv, ho kuv tus me ntxhais ces yeej yuav yoog raws li koj niam xwb los mas. Tus leej niam cem cem tag ces tus tub Kav no thiaj teb tias, Phauj, ua li ntawd kuv mam li mus tsev. Ces thaum Kav hais li no mas yeej ua rau Kab Npauj quaj quaj tas zog. Kab Npauj thiaj li hais rau Kav hais tias, Kav, koj txhob tu siab, kuv niam txawm cem cem koj los koj mus lwm hmo koj rov qab tuaj na. Ces Kav txawm rov los mus tsev lawm ces o, ntshe thaum no tus hluas nkauj ntawd nws twb hlub hlub tso tsis tau Kav tseg. Ces Kav rov los mus nyob nyob tau peb hnub ntawd Kav ntsoov ntsoov tag kev. Ces Kav txiv uas yog tus yawg Vam Lis no thiaj txawm hais rau Kav hais tias, Me tub, ua cas tau li ob peb hnub no koj yuav nyob teb tuaj li ntshaus ntsho li no xwb? Ces Kav thiaj txawm hais rau Kav txiv tias, Txiv, tsis muaj dab tsi thiab. Tab sis mas twb yog kuv mus tham tau lawv tus ntxhais pog tod lawv cem cem peb tas zog. Lawv tias peb yog cov neeg tsis zoo, peb txom txom nyem thiab koj ho haus yeeb, lawv tsis pub lawv tus ntxhais tham kuv li. Ces tus yawg Vam Lis thiaj tias, Me tub, yeeb tshuaj ces kuv yeej txwm haus los ntev ntev kuv tso tsis tau tseg lawm. Hluas nkauj muaj coob muaj ntau, yog hais tias lawv tsis pub lawv tus ntxhais tham koj los koj mam li ho mus tham dua tus tshiab. Ib tug zoo zoo nraug li koj mas yeej tsis txhawj qhov hluas nkauj yuav nyiam li. Ces thaum no Kab Npauj uas yog tus hluas nkauj niam thiab txiv lawv txwv txwv txiav lawv tus ntxhais ces lawv muab sib hais sib hais ces ob nchav thoob zej thoob zos hais tias lawv tsis pub lawv tus ntxhais ntawd yuav tias tham tus tub Kav no lauj. Ces mus liaj mus teb mas mus sib ntsib yam kiv yam ncua xwb los tus hluas nkauj niam thiab txiv ntxub ntxub tas kev. Ces tias Kav lawv qab ces lawv yeej nthe los hais tias, Me tub, txhob los ze ze peb, peb tsis yog koj neeg koj tsav. Tej zaum mas twb tsis yog yus nrog lawv los tias twb tsis yog yus lawv lawv qab los lawv yeej cem yus li ntawd. Ho muaj tej thaum mus sib ntsib yam kiv yam ncua Kav ho hu tias, Ob phauj, nej mus teb los los? Ho hu li ntawd los ua cas lawv ua dub muag txig dhau plaws. Lawv mam li cem ua tib tug dub muag txig pov tseg rau yus hais tias, Ua cas yuav ntshaw peb tus ntxhais tag npaum es mus txoj kev twg los yuav ntsib nws xwb lauj? Ces ob lawv tej ntxub ntxub lauj ua rau Kav xav xav ces Kav thiaj xav hais tias, Ab, ua cas Kab Npauj ib niam ua nkauj ua nraug zoo tag npaum no tab sis mas niam tais yawm txiv thiab tej neej tej tsav yuav tsis nyiam ib qho kiag. Ces Kav xav xav tau ob peb hnub tom qab ntawd ces thaum no tab tom Kav muaj ib tug nyuag phooj ywg nyob hauv zos. Ces tus phooj ywg ntawd nws npaj yuav mus ua tub rog thiab. Nws thiaj rau Kav tias, Npawg Kav, yog tias koj tsis yuav poj niam no ces xyoo no koj nrog kuv wb mus ua tub rog xwb, es kom ho nrug deb koj tus hluas nkauj ib tug seb koj puas yuav hnov qab tus nws li cas. Ces Kav xav xav ces Kav thiaj tias, Npawg, ces kuv rov qab mus nrog kuv tus hluas nkauj tham seb nws hais li cas tso. Nyob tsam ib pliag kuv mus ua tub rog lawm ces nws ho khiav mus yuav txiv lawm thiab. Ces Kav thiaj mus nrog Kab Npauj tham tham nkawd nyob nyob txog ib tag hmo. Ces Kab Npauj thiaj quaj quaj hais rau Kav hais tias, Kav, kuv niam kuv txiv nkawd txawm yuav cem cem tsis pub kuv tham koj los kuv yeej yuav koj xwb. Es koj kav tsij mus ua tub rog nyob li xyoo puav kom kuv niam kuv txiv nkawd siab nqig tso. Koj rov qab los ces kuv nyob tos koj ib leeg xwb. Es koj rau siab ntso mus ua tub rog kom tau nyiaj hnub nyiaj hli tso. Koj rov qab los kuv niam kuv txiv nkawd thiaj saib taus koj thiab. Ces Kav rov los mus tsev ces Kav thiaj xav xav tias kuj yog li tus hluas nkauj hais. Tej zaum yus lub neej txom txom nyem ces lawv tej thiaj saib tsis taus yus xwb. Thaum no ces Kav thiaj nrog Kav tus phooj ywg ces nkawd tuaj mus ua tub rog lawm. Ces thaum uas tus hluas nkauj no niam thiab txiv paub tias tus tub Kav no tuaj mus ua tub rog lawm, mas lawv zoo siab kawg nkaus li hais tias tus tub no tuaj mus ua tub rog lawm ces tej zaum lawv tus ntxhais no yuav tso tau tus tub ntawd tseg. Ces nyob nyob los muaj tau ib nyuag tog xyoo tom qab ntawd ces ob Hmoob tuaj tham los ua cas Kab Npauj cia li tsis tham ib tug hluas Hmoob li. Lawv tuaj tsa tsa tag los Kab Npauj tsuas tias, Kuv muaj zoo hluas nraug lawm, nej kav tsij mus tsev. Ces Kab Npauj tsis kam tham ib tug hluas Hmoob li lawm ces thaum no Kab Npauj niam thiaj tias, Me ntxhais, ua cas Hmoob tuaj tsa tsa koj tag npaum no tsis nrog lawv tham? Tej tug tub tsim txiaj tuaj ces tsis nrog lawv tham, ho tej tug niag tub quav yeeb tuaj lauj no ces koj niam ua ciaj ua tug yuav yuav lawv xwb. Ces ua rau Kab Npauj niam cia li los nrog kiag Kab Npauj pw ces Hmoob tuaj tham Kab Npauj, Kab Npauj twb tsis xav nrog txuas lus los Kab Npauj niam cia li nrog tham dag tias yog tus ntxhais ntag. Ces tej tug hluas Hmoob twg uas nws paub nws nyiam yog nws tus vauv lauj no ces nws yeej nrog cov hluas Hmoob ntawd tham muaj muaj siab hais lus zoo zoo, hais tias nws yeej txaus siab yuav lawv, nws yeej kam yuav lawv kawg no. Qhov tus leej niam ua li ntawd mas yog xav kom tus ntxhais no mus yuav txiv, nyob tsam lwm hnub tus tub Kav no yuav rov qab los thiab, ces tus ntxhais no ho yuav los mus caum tus tub Kav no yuav. Ces ob pheej tham tham li ntawd ces txawm muaj ib tug txheeb ze uas yog lawv ib co neej tsa, cov tub tuaj tham tham Kab Npauj tau ob peb hmos. Ces tus leej niam tais los mus nrog tham zoo zoo ces ob nyiam tus tub ntawd lauj, xav kom tus ntxhais mus yuav tus tub ntawd ces tag kis ntxov ntxov ntawd ces tus leej niam tais thiaj rau tswv yim rau tus hluas ntawd tias, Me tub, koj kav tsij coj nej cov kwv tij tuaj nkaum lub paug nram hav dej tos na, es kuv yuav kom kuv tus ntxhais sawv ntxov ntxov tuaj mus ev dej ces nej cia li coj kiag kuv tus ntxhais mus yuav xwb, vim kuv nyiam koj yog kuv tus vauv, kuv tsis xav kom nws mus yuav lawv tus tub quav yeeb puag tod. Ces tus hluas nkauj ntawd tsis paub ces tag kis ntxov ntxov tus leej niam thiaj tsa tias, Me ntxhais, hnov qaib qua qua lawm sawv los mus kwv dej los mas. Ces Kab Npauj txawm sawv los mus txog saib pem thoob ua cas dej kub tag lawm thiab. Nws thiaj nkaum hlo ob lub nyuag thoob ncaj nraim mus rau puag nram hav dej. Ces Kab Npauj mus txog puag nrad ces cov Hmoob ntawd cia li vij vog sib tw los muab Kab Npauj zij mus lauj. Ces Kab Npauj quaj quaj qw qw hu hu los tsis muaj leej twg hnov tsis muaj leej twg pab li. Ces lawv muab Kab Npauj zij mus txog puag nraum tus txiv ntawd zos. Ces thiaj muab lwm qaib tag ces Kab Npauj chim chim tas zog yeej tsis xav yeej tsis kam nrog tus txiv no pw ua ke. Tau ob peb hmo ntawd ces Kab Npauj yeej tsis pub tus txiv txav ze nws kiag na. Ces txog rau hnub uas nkawd yuav rov qab tuaj mus saib niam tais yawm txiv ces thiaj kom ob tug kwv tij, nkawd coj ob tug me nyuam no rov qab tuaj mus nraum pawg nraum niam tais yawm txiv. Ces coj tuaj txog ces o, Kab Npauj tsis kam yuav kiag lauj, rau qhov Kab Npauj tsis tau tham dua thiab nkawd tsis tau ua nkauj ua nraug dua. Ces Kab Npauj thiaj li hais kiag rau Kab Npauj niam tias, Niam, tej zaum kuv yuav tsis yuav tus txiv no, rau qhov lawv tuaj zij kuv mus yuav xwb es kuv yeej tsis txaus siab. Ces tus leej niam tais tias, Me ntxhais, yog ua cas koj tseem tsis yuav thiab? Tus vauv no yog cab ces Hmoob zoo, yog peb cov neej cov tsav xwb. Koj cia li mus yuav lawm na, yog koj tsis yuav lawm thiab ces koj txiv wb kawg muab koj tua faus ib pawg av kiag xwb ntag. Ces cov laus thov mas phem phem thiab xav kom tej ntxhais ua li cas ces yuav tsum tau ua li ntawd. Ua kawg kev Kab Npauj tsis pom qab ua zaj twg ces thiaj tau nrog tus txiv no rov qab mus. Kab Npauj chim chim tas zog ces nkawd mus dhau plaws ntawm zos los puag tim ub, txawm muaj lub nyuag hav tiaj tiaj ces txog puag tid ces txawm sawv ib qho zoo li yog ib lub nyuag dawm los puag tid, mam li ntxeev ntawm lub pawg nraum ub na. Ces thaum Kab Npauj thiab nws tus txiv nkawd rov mus tsev ces Kab Npauj chim chim tas zog. Ces Kab Npauj ces mus de tshuaj noj ces taug kev mus txog puag tim lub dawm tid. Ces cov tshuaj twb huam huam ces Kab Npauj txawm rau tus txiv tias, Ab koj txiv, ua cas wb los txog ntawm ncua kev no kuv txawm hnov kiv kiv taub hau, wb nres pw ib pliag zoj tso wb mam li mus. Ces tus txiv tsis paub ces nkawd nres sov tib pliag zoj xwb ces tus poj niam cia li huaj cheej tuag lauj. Ces tus txiv ntawd mas txhawj kawg nkaus ces thiaj khiav sim rov qab los rau pawg nraum neej tsa zos, los mus caum niam tais yawm txiv lawv mam li sib cog mus saib mus txog ces Kab Npauj twb tuag. Ces niam tais yawm txiv chim chim tas zog thiab tias, Me vauv, wb tus me ntxhais no tsis tsim txiaj kiag tsis mloog ib lus ces koj tsis tas yuav muab kwv coj mus pam dab ua qhua li na. Cia li kom koj cov dab laug lawv mus nqa hlau nqa tuam txhob tuaj peb muab nws faus kiag ntawm thaj niag chaw no xwb. Lawv cia li mus npaj hlau npaj tuam txhob ces tuaj txog ces cia li muab kiag Kab Npauj faus kiag ntawm qhov chaw ntawm lub dawm ntawd ntag, li plaub tsib nyuag dab los pem qaum kev xwb. Ces faus tag ces neej tsa tsis ua plaub ua ntug dab tsi li rau qhov niam tais yawm txiv mas yeej chim chim rau tus ntxhais tas zog. Ces tus txiv uas tuaj yuav nws ntawd txawm cia li rov qab mus tsev lawm xwb. Ces tus hluas nkauj yog Kab Npauj nws twb tuag lauj, ces tus hluas nraug yog Kav, nws twb tsis paub hais tias Kab Npauj tuag ces tseem xav tias ntshe tej zaum Kab Npauj tseem ua nkauj xwb nyob tos nws. Thiab Kav los kuj tsis muab txoj kev cia siab loj npaum li cas rau Kab Npauj rau qhov yeej paub hais tias Kab Npauj niam thiab txiv lawv yeej tsis nyiam Kav los yog lawv tus vauv kiag. Ces Kav mus tub rog tau muaj li ib lub xyoos ntau tom qab ntawd, thaum no ces lawv so hauj lwm Kav thiaj txawm rov qab los mus saib niam thiab txiv. Ces thaum rov qab los mus tsev deb deb rau puag pem tej toj roob hauv pes ntawd mas tsis tau luag pes tsawg. Ces Kav txawm nqa rab nyuag phom AK lov duav no khuv ntawm xub pwg taug kev los mus tsev thiab tau ua luag thiab. Ces rov los mus ces los mus txog tsev lauj, ces niam thiab txiv zoo siab kawg nkaus. Thaum no ces Kav thiaj txawm nug Kav txiv hais tias, Txiv, kuv mus lawm ntev ntev tav ntuj li no, ua li koj puas paub es Kab Npauj nyob li cas xwb? Ces Kav txiv mam qhia tias, Ob, me tub, koj mus lawm ntev ntev, koj tus hluas nkauj no twb mus yuav txiv, es lawv muab yuam yuav xwb, ntshe yog nws tsis txaus siab yuav nws tus txiv los cas, mus nyob tau peb nyuag hmo xwb ces nws twb tuag lawm. Ces thaum qhia tag li no mas ua rau Kav haj yam tu siab. Ces Kav nco nco Kab Npauj tag zog tsis pom qab ua zaj twg. Kav thiaj li txawm taug kev tuaj mus ncig saib Kab Npauj tej tog tsev ib nyuag vuag, tuaj mus saib tej nyuag chaw yav tag, tej nyuag phab ntsa tsev uas yeej ib txwm tuaj nrog tus hluas nkauj nyob yav tag dhau los. Ces Kav mus ncig ncig ces pom Kab Npauj niam tawm hauv tsev tuaj pom Kav. Ces ntshe tej zaum nkawd tus ntxhais tuag tau ntev lawm thiab ces tus leej niam mam li tig nco txog tus ntxhais. Pom Kav ces Kab Npauj niam thiaj quaj quaj rau Kav hais tias, Me tub Kav, paub li hais tias wb tus ntxhais yuav tuag li no xwb, yav puag thaum ces kuv pom zoo ces yuav koj ces pom koj tuaj li no ces ntshe kuv tus me ntxhais twb nrog koj tuaj lawm. Ces Kav saib tus leej niam tais quaj quaj ces Kav txawm rov los mus tsev. Nyob nyob los mus pab nws niam thiab txiv ua liaj ua teb tau li ob peb hnub ntawd, ces cov npawg nyob hauv zos txawm tias, Ob, npawg Kav lauj, koj twb mus ua tub rog rov qab los tsev ces peb coj koj mus caum hluas nkauj puag nraum zoov Hmoob nraud. Yog mus tham hluas nkauj qhia rau lawv paub hais tias koj yog ib tug tub rog mas ntshe Hmoob cov ntxhais yuav nyiam koj heev li. Ces tuaj mus caum hluas nkauj rau puag nraud ces tus tub Kav no nws txawm nqa nws rab phom khuv ntawm xub pwg ua luag thiab. Ces lawv mus ncaj nraim mus hla kiag lub nyuag tiaj muaj lub me nyuam dawm rau puag tid, mas lub nyuag dawm roob ntawd mas yav tag yeej yog ib co niag qub toj ntxas ntau ntau thiab os. Ces hla kiag ntawd puag sab nraud ces mus tham hluas nkauj rau puag nraum zoov Hmoob. Kav yeej tsis paub tias ntawm ncua kev ntawd mas yog yav tag es lawv muab nws tus qub hluas nkauj yog Kab Npauj faus ntawm ncua kev ntawm lub nyuag dawm roob ntawd na. Ces mus txog puag nraum zos Hmoob mus nrog hluas nkauj tham tham ib chim zoj, uas twb tav caij lig heev li yav ib tag hmo dua. Ces cov phooj ywg uas lawv sib coj mus yos hluas nkauj ua ke, lawv tham tau hluas nkauj zoo zoo ces lawv mus nrog hluas nkauj pw tag lauj. Ces tshuav Kav ces o, ua cas cov phooj ywg nrog hluas nkauj pw tag mus tsa tus twg los? Tsuas teb hais tias o, nkees nkees thiab ces peb pw tag kis kaj ntug tso peb mam li mus tsev. Ces lawv muaj hluas nkauj puag pw sov so ces lawv xav pw rau puag nraum Hmoob tso tsis xav los mus tsev. Ces tshuav Kav lauj, tos tos tsis muaj ib tug phooj ywg qhov twg los mus tsev. Ces Kav txawm xav tias ab, qaim qaim hli thiab ces lawv tsis mus tsev los kuv twb muaj phom ces kuv taug kev ib leeg rov qab mus tsev xwb, rau qhov yuav pw los tsis muaj chaw pw thiab. Ces Kav txawm rov los mus tsev ces thuam rawv nws rab phom AK los ntawm xub pwg ntag. Ces taug kev ncaj nraim rov los mus txog ntua paug nraum lub nyuag tiaj. Ces ntsia ntsoov ntawd los puag pem ub ces txawm yog lub me nyuam dawm roob toj ntxas. Kav saib ua cas qaim qaim hli txoj kev mas yeej thov tog dawb paug paug, tsuas yeej tsis pom muaj ib yam dab tsi nyob los puag pem li ntag. Ces Kav twb tau taug kev los mus tiaj tau los puag saum dawm. Thaum no ces Kav txawm hnov ua cas tias txiav siab tas zog, hnov tej huab tej cua tuaj mus mas txiav zuj zus xwb, ho ua rau yus ib ce mas cov neeg xob pes vog. Ces Kav mas xav tau tias ab, ua cas txog nyuag kev no nws hnov xob xob ib ce tas zog ne. Kav mam li nres zog ces saib ntsoov ntawm lub pem hauv ntej pem lub dawm kiag, ua cas txawm pom ib tug poj niam ntoo rawv ib lub hauv paus tseem pom tias yog siab ceeb khi txaij zag, mus taug kev ntawm plaws pem qaum kev los mus ntag. Kav thiaj nres zog saib ntsia ntsoov, ua cas lig tag npaum no, ua cas ib tug poj niam Hmoob twg tseem hais cia li zam tau taug kev pem los mus ne. Ces Kav nres saib saib zoj ces niag poj niam Hmoob ntawd cia li tau taug kev los mus txog kiag ntawm txoj xub kev, ces los mus sawv ntse tseem pem lub nyuag dawm pem cuag nkaus li los mus tom Kav ntag. Ces Kav saib saib mus ub, tus no mas tseem deb li tag peb lub kaum tsev os. Ua cas tus poj niam Hmoob ntawd cia li los mus sawv ntse tseem ntawd, ho yeej tsis pom lub ntsej muag tseeb xyov yog leej twg li ub. Ces Kav yuav los mus los ib leeg xwb tsis tau luag nyob tsam ib pliag tus niam ntawd lam yog dab poj ntxoog li cas thiab. Ho yuav rov qab rau puag nraum zos Hmoob no cas kuj deb tag npaum li ntag. Ib siab yuav los mus tsev ib siab yuav rov qab ces ob peb ruam rau tod ob peb ruam rau pem. Ces tsis pom qab ua zaj twg saib pem tsawg zaus los cas tseem pom niag poj niam Hmoob sawv ntse tseem tuaj pem. Ces Kav thiaj xav zoj tias cia kuv sim txiav txim siab mus kom txog ze zog pem ntsis seb tus niag pem yog neeg los yog dab tiag. Kav mam li taug kev los mus li ob peb nyuag daj ntxiv mam li ua tib zoo saib no ub, ua cas tus tuaj plaub tuaj thiab, mas yeej hnov yus cia xob pes vog ho pom tus tiab mas ya lub lim. Yog ib daim nyuag tiab ntaub dawb ho ces hlab se mas muab khi ua tib niag twg rau ntawm xub tiag. Ces thaum Kav pom raws li no xwb mas Kav yeej hnov ib ce mas xob zom zaws ub tsis tau li. Tus pem mas ntshe yeej yuav tsum yog dab yog poj ntxoog xwb, yeej yuav tsis yog neeg ib zaug kiag na. Ces Kav thiaj li muab kiag nws rab phom AK txo kiag los tuav rawv ntawm tes, muab nkaug kiag mus txwv nrov nrib nrawj rau ntag. Ces ua siab tawv qhawv maj mam taug kev los mus txog ntua ntawd seb yog dab yog poj ntxoog ua li cas rau yus no ces txaus luab los xuas phom luab kiag rau xwb. Kav thiaj taug kev ncaj nraim los mus txog ntua ntawd ces los mus dhau plaws rau sab tom ub no. Thaum no ces tus tub Kav ntshai ntshai tas zog thiab ces nws yeej tsis tau luag yuav tsa mus saib kom tseeb li os. Ua cas dhau plaws rau tom ub no xwb ua cas Kav txawm hnov zoo li ib ce tsaug tsaug tag kev, rhais ruam mas zoo li ko taw hnyav hnyav tas zog yeej rhais tsis tau ruam los mus li. Hnov mas zoo nkaus li ob lub paj hauv caug mas tej leeg mas ntxhav tag li. Tam sim ntawd ces ua cas txawm hnov zoo nkaus li ib nthwv cua ntsawj no li fooj tom qub qab tuaj ua rau tej nroj tej tsuag mas nrov zom zaws ces Kav tig loo rov mus saib ces ua cas niag tom qub qab tod txawm siv tau kev lawv lias, tau kiag txoj kev los rau tom Kav no ntag ces ub tsis tau li, ntshe tus dab poj ntxoog caum kuv lawm ntag lauj no ces Kav thiaj khiav ib sab los mus li ob lub qhov tsev peb lub qhov tsev rau tom ub no uas yog deb zog me ntsis. Tig loo rov los mus saib ua cas tseem pom tus taug kev los mus thiab. Ces tus tub Kav mas thiaj ceev tsis ceev los mus nyuag cua kev tom ntej zog ntxiv tig rov mus saib ua cas tseem pom tus taug kev los puag tom ub ces Kav thiaj xav zoj tias ub kuv khiav npaum cas no ntshe tus no yeej yuav caum kuv li lauj. Cia kuv sim ua tib zoo saib zoo zoo seb yog neeg los yog dab tiag. Ces Kav mam li ua tib zoo saib tseeb tseeb ces ua cas nws taug kev uas caum Kav qab los mus ntag, ho tsis yog nws taug kev tsuj raws txoj kev los mus, zoo nkaus li yog nws ya rau pauj saum ces nws hav nroj, ces nws tsuj cov ntsis nroj los mus xwb na. Ces Kav saib saib tag ub li no mas yeej yog dab poj ntxoog xwb. Ces Kav thiaj xav soj tas tseeb ib leeg xwb yuav tsis tau luag thiab phom nyob ntawm tes, kuv cia li tua kiag xwb ces Kav thiaj tsa hlo nws rab phom tua tag ib zaj. no mas tseem siav cov mos txwv hluav taws xwb ces pom liab pes vog rau puag tod. Ua cas tus niag dab poj ntxoog tod cia li ploj ntshis rau nram qab ke, zoo li nws cia li vau vij voog ua nrad lawm ntag. Ces kav mas dhia ceev tsis ceev los tsev lauj, ces khiav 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 hmo ntawd los txog tsev mas twb yuav kaj ntug. Ces los mus pw ib hmos tag kis kaj ntug pom kev ces kav txawm muab nws rab phom coj los kho kho saib saib. Ces nws txiv thiaj tias, Me tub, ua cas koj muab phom coj los kov kov li koj? Kav thiaj qhia tias, Ub txiv, nag hmo kuv taug kev los txog puag nrad ua cas kuv tseem yuav pom tib tug dab poj ntxoog caum kuv qab thiab, ua rau kuv ntshai kawg nkaus ces kuv thiaj muab kuv rab phom luab tag ib zaj. Tag kis no kuv los saib saib tag mos txwv ntau npaum li cas xwb. Ces kav txiv thiaj qhia tias, Me tub, ncua kev koj ces txawm yog ncua kev uas lawv muab koj tus tub hluas nkauj uas yog Kab Npauj ntawd coj mus faus rau pem qaum kev ntag. Ntshe tus niag caum koj qab los ntawd txawm yog Kab Npauj xwb os. Qhia li no tag rau kav mas ua rau kav haj yam ntshai ces ub, nyob nyob hnub ntawd ces kav thiaj mus cuav zos tos nws tej phooj ywg ces mam li mus nug lawv. Ces cov phooj ywg thiaj qhia rau kav paub tias, Ub, npawg Kav, koj tus hluas nkauj ces nws tuag, koj niam tais yawm txiv lawv ces chim tas zog thiab lawv yeej tsis muab kwv coj mus pam li. Lawv cia li muab faus rau puag tim lub dawm roob tid xwb. Los thaum no kav kuj xav tias nyaj yuav tsis ntshai thiab, qhov uas nws pom ntawd nyaj yuav yog tej nyuag dab poj ntxoog dhau kev xwb. Ces kav twb los nrog nws txiv nyob nyob tau li ob peb hnub tom qab ntxiv ces kav thiaj li hais rau kav txiv tias, Txiv, koj los laus lawm thiab qhov muag tsis pom kev zoo ces cia kuv mus txiav xyoob los fiab tsuag tsuag li ob peb lub kawm rau niam neb tau siv. Nyob tsam kuv rov qab mus ua tub rog lawm ces neb nyob neb tsis muaj kawm nrog luag tej siv thiab. Ces kav txawm mus rau puag tim hav xyoob ces mus txiav txiav tau tej nyuag xyoob coj los phua ncau. Ces zov zov ncau li ib ob hnub ntawd ces zov tau cov ncau tag ces thiaj li muab coj los fiab cov kawm. Ces pib fiab tau ib lub ob lub ntawd ces tshuav lub thib peb ces hmo ntawd ces fiab fiab ib chim zoj tsaus ntuj qaim hli ces kav txawm xav tias, Nyob tsam tag kis nag kis xwb es kuv twb yuav rov qab ces ntshe hmo no kuv yuav fiab kom tag lub no tso es kuv mam li mus pw. Ces kav txawm nyob nram qab tsib taug nrad ces nws pheej fiab fiab lub nyuag kawm tas zog. Ces fiab fiab ib pliag mas neeg zej zog twb pw tag lawm ces txawm hnov kav txiv hais rau kav tias, Me tub Kav, tsaus ntuj lawm los mus fiab hauv tsev no nyob tsam koj tsis tau luag. Ces kav txawm tias, Txiv, hauv tsev tsaus tsaus ntuj thiab tsis pom kev, tab tom qaim hli thiab ces cia kuv nyob nram no fiab tsuag tsuag kom tau lub kawm no tso. Ces kav tseem fiab kawm ntawd ces saib saib lub nyuag kawm yeej tsis nco qab ntsia rau nram tej pem tej os. Ua cas tam sim ntawd txawm hnov ib tug cua txias txias tuaj rau voog hauv paws ntawm kav. Ces tus tub kav hnov ib ce mas xob zom zaws, Ab, ua cas nyob nyob kuv plaub hau ces xob xob li no ne? Ces kav txawm saib zog ntawm qab tsib taug ntawd rau tom ntej zog li ib lub hauv tsev rau tod, ces txawm yog ib lub hauv paus tsawb liab ntag na. Ces muaj cov tsawb mas ntxoov ntxoov rau tod. Kav ntsia ntsoov ntawd rau tod ua cas txawm pom kiag Kab Npauj ntag lauj, los mus sawv tib tug ntsej ntsees rau tom lub hauv paus tsawb tod ua ntsej muag lub nyuj nyav, ntsia ntsia cov niam cov yoj tes tuaj rau kav thiab. Ces thaum kav pom dhau ces ua cas tus ntawd yog Kab Npauj tiag los sav. Twb hais tias Kab Npauj tuag lawm ua cas Kab Npauj tseem los nyob rau tod thiab? Ntshe tus no tsis yog neeg lawm, tsam yog dab yog poj ntxoog xwb. Thaum no mas kav ntshai kawg nkaus ces thiaj tso plhuav kawm plhuav tsia yees nkag plhuav rau hauv tsev, los nkaus hlo nws rab phom uas nws nqa los ntawd, ces tawm plaws rov qab mus txog ntsia ntsoov rau tom hauv paus tsawb tod ua cas pawg lug lug, ho tsis pom Kab Npauj lawm. Ces kav saib tsis pom, ntshe tej zaum pas tas kuv ua qhov muag txaij pom xwb. Kav thiaj zaum zog ntawd ces fiab fiab lub kawm ib pliag zoj. Mas cov neeg fiab kawm no ces lawv fiab fiab ib pliag zoj qhuav mas lawv tau muab dej coj los tsuag me ntsis rau, es kom cov ncau los noo zog me ntsis mas cov ncau thiaj li yuav tsis lov thiab os. Ces kav fiab fiab ib pliag zoj ces zoo li cov ncau qhuav qhuav ces nws txawm muab dej coj los tsuag tsuag rau, ces txawm muab npuav hauv qhov ncauj mam li tsuag rau thiab no na. Ces pheej ke fiab ke tsuag dej no ib pliag zoj ces twb fiab yuav nto lauj. Ua cas txawm hnov zoo li leej twg tib tsuag dej ntawm ib sab tuaj rau lub kawm, mas yeej hnov ntub kiag kav ob sab tes mas ntxias zuj zias xwb. Ces kav mam li tsa kiag ob sab tes los mus saib no ua cas tsis yog dej, yog tib co kua ntshav tshiab khiv xwb. Ces kav mam saib kiag ntawm ib sab rau tom tog tsev ua cas luj luj tsis pom dab tsi. Ces kav thiaj xav zoj tias ub, tsis tau los yeej yog dab poj ntxoog xwb xwb ntag. Kav thiaj nkaum hlo lub kawm ntawd ces luag rau vij voog rau hauv tsev. Kav thiaj ncaj nraim muab lub qhov rooj kaw kiag rau ces ub, hmo no tsaus ntuj lawm thiab ces kav liam lauj, muab tso tseg tso tag kis sawv ntxov mam li los mus fiab rau. Ces txawm muab tso plhuav tseg hauv plag tsev ntawd xwb ces kav thiaj ncaj nraim mus pw rau tom txaj. Ntshai dhau lawm ces muab dab nyuag phom coj mus ib kiag ntawm rooj txaj ces kav ces hlo pw rau saud. pw pw ib chim zoj yaig ib tag hmo dua yeej plig heev. Thaum no ntshe lub hli twb qaij rau pem roob sab tim ub, ua cas kav txawm hnov zoo li yog kav ib tug npawg nyob hauv zos ntag. Ces txawm tuaj mus tsa tsa kav tias, Npawg kav, npawg kav, sawv tuaj peb yuav mus yos hluas nkauj mas. Tsa tsa ntawd ces kav txawm tias, Ub, cas twb lig tag npaum no, kuv cov npawg mam li tuaj tsa kuv ne. Ces kav thiaj teb tib tug neeg nkees nkees rau tias, Ub, cov npawg, lig lig lawm thiab ces nej kav tsij mus xwb os, lwm hmo kuv mam li nrog nej mus. Ces twb teb tag li ntawd ib chim zoj los ua cas pheej tseem rov qab hnov cov npawg ntawd rov los mus tsa rov los mus hu dua, Npawg kav, npawg kav. Tawm tuaj peb yuav yos hluas nkauj na. Ces pheej tsa ntawd ces ub, kav thiaj xav zoj tias ua cas kuv cov npawg no es tuaj mus tsa kuv lig tag npaum no thiab kuv twb teb rau tag li ntawd los pheej tseem hu tas zog ne. Ces kav mam li khoov ntshis xauj kiag ntawd rau nraum zoov ces ua cas ub, tsis yog nws cov npawg, pom sawv tib tug ntse ntsees rau ces txawm yog tib tug hluas nkauj dab poj ntxoog xwb na. Lub mas plaub hau ntxhov pum poog, ces yeej yog kab npauj tuag ua dab ua poj ntxoog rov qab los mus hu kav xwb ntag. Ces thaum kav pom no ces kav feeb hlo rov qab los nkaus hlo rab phom los puag rawv, tuav rawv ntawm xub ntiag no ces ub, pw pw hmo ntawd ib hmo. Tag kis kaj ntug pom kev ces kav thiaj rau rau siab los fiab tsuag tsuag lub kawm ntawd tag xwb ces kav hais rau kav txiv tias, Txiv, kuv twb los tsev ntev thiab ces ntshe tej zaum kuv yuav tau rov qab mus hauj lwm tso, nyob tsam ib pliag tsoom hlob lawv yuav tos tos kuv lawm. Ces kav txiv thiaj tias, Me tub, tau kawg los mas, koj yuav mus no ces koj tsij npaj koj cov khoom, tu koj cov khoom es tag kis yav kaj ntug no ces koj mam li sawv ntxov mus na. Ces kav thiaj li los mus npaj ces tag kis yav ntxov ntxov qaib qus thawj tsig xwb, kav niam thiaj sawv ntxov ntxov los mus tuav tau ib tug nyuag qaib vom siab siab los ntim tus tub kav no su. Ces kav yuav mus lawm tiag ces kav thiaj hais rau kav niam hais tias, Niam, nej nyob no ces txhob khwv khwv thiab, kuv txiv neb twb los laus lawm thiab ces neb ua tau li cas los kav tsij ua li ntawd xwb, es kuv yuav tau mus li hli puav kuv mam li rov qab los saib neb dua. Ces kav niam thiaj li txawm xa xa kav taug taug kev xa kav tuaj txog puag nram ntug zos. Kav kuj taug kev rov qab tuaj mus yav ntxov ntxov pom kev zem zuag ntawd. Ces kav tuaj mus dhau plaws ntawm lub zos rau puag nraum ub no ces tuaj tuaj ntxeev plaws rau roob puag nraud lawm ces thaum no mas yeej tsis hnov suab sab nrov puag tim zos tuaj lawm na. Taug kev ncaj nraim los mus lauj, tuaj taug kev los mus tab tom yuav pom kev huv kiag ntawm qhov muag. Ua cas thaum no txawm hnov ib tug noog taub mas txawm quaj caum kav qab ne. Ua cas mus txog qhov twg los pheej quaj lawv yus qab li ob peb nyuag rab los tom qub qab xwb. Ces nres zog ua cas lub suab ntawd ho ntsiag lawm thiab, rov mus ntxiv los ua cas pheej quaj caum yus qab. Ces twb caum mus deb heev ib pliag zog twb pom kev huv huv lawm los ua cas pheej tseem quaj tas zog. Ces kav mus txog kiag ib ncua kev ntawd ces ua cas hnov quaj nram qab ke tuaj kiag, daim nyuag kaum hmab tsaus tsaus ntawd tuaj. Kav thiaj xav zoj tias ntshe tej zaum tus noog caum kuv qab xwb pob ua cas pheej yuav hnov quaj caum kuv deb tag npaum no. Ces kav thiaj xuas kiag nws rab phom taw ntshis nram kuv nyuag hmab tsaus tsaus ntawd tua tiv phom mus ces lub suab phom ntsiag zog xwb los hais. Ua cas txawm hnov kiag ib lub suab hluas nkauj luag hib nrad tuaj ntag, hib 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 nrad tuaj ntag lauj. Ub, ua cas no mas kav hnov ib ce xob pes txog mus tsis tau lauj. Ntshe tus no tsis yog noog, yog dab poj ntxoog rau kuv qab xwb. Ces kav thiaj khiav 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 tuaj mus deb npaum cas los ua cas hnov niag noog ntawd quaj caum kuv qab ces kav thiaj li saib zog tom hauv tej muaj ib tsob nyuag ntoo dua kaum li puag no ces kav thiaj khiav kiag mus vij tsob ntoo no peb lwm peb lwm rov qab los tag nrho ces kav taug kev dhau plaws tuaj lawm. Ces thiaj tsis hnov tus noog ntawd quaj caum nws qab ntxiv lawm ces kav rov qab tuaj mus txog puag nram lawv lub khaib lauj. Rov tuaj mus nyob ua hauj lwm ces nyob nyob tau muaj li ib tog xyoo tom qab ntawd, ces kav tus nais thiaj rau kav tias, Ob, me kwv, koj twb tuaj nrog kuv nyob ntev lawm thiab, seb koj puas xav yuav poj yuav sev, koj xav yuav poj niam no ces kuv pub kuv tso cai rau koj yuav poj niam tau lawm. Es thaum twg koj tham tau hluas nkauj qhov twg koj xav yuav lauj no ces koj qhia kuv paub na. Ces kav thiaj tias, Ua li ntawd mas yawg loj, thaum twg kuv tham tau hluas nkauj qhov twg los kuv mam qhia rau koj paub. Ces kav xav tias, Ob, thaum no cov hlob lawv kuj tso cai yus yuav poj niam lawm, ces nyiam tus hluas nkauj twg kav tsij mus tham lauj. Ces kav thiaj li mus yos hluas nkauj, mus tham hluas nkauj, cov hluas nkauj nyob ze ib cheeb tsam rau lawv qhov chaw ua hauj lwm no. Ces mus Hmoob li. Ces tham tham npib tau ib ntus ces thiaj tias, Ob, npib, koj puas kam yuav kuv? Yog koj kam yuav kuv no ces kuv rov qab mus hais rau kuv cov hlob lawv paub, kuv yuav tuaj yuav koj. Ces npib thiaj teb rau kav hais tias, Kav, koj yog ib tug neeg zoo zoo nraug, xyov koj lam dag kuv xwb, koj puas yuav kuv tiag? Kav thiaj hais rau Npib tias, Npib, kuv yeej yuav koj los mas, tsuas yog koj txaus siab kam nrog kuv nyob ces kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Ces nkawd txawm sib tham zoo zoo hais tias yuav sib yuav sib sau los nyob ua ke no na. Ces sib tham li li tag hmo ntawd ces rov qab los mus tsev. Ces Kav los mus pw pw ya ib tag hmo dua xwb ua cas txawm hnov zoo li ua yog tooj ces hnov kiag tus dab poj ntxoog uas yog Kab Npauj, yog Kav tus tub hluas nkauj ntawd los hais kiag rau Kav lawm. Ub Kav, ua cas koj twb hais tias koj hu kuv ib leeg xwb, ua cas nyob nyob koj txawm sis pab yuav hloov siab ncaim kuv mus no? Ces Kav thiaj hais rau tias, Ub Kab Npauj, koj twb mus yuav txiv lawm, es kuv thiaj xav hais tias koj mus yuav txiv lawm ces kuv mus yuav poj niam no. Ces thaum no ua cas hnov Kav hais lus li ntawd ne, ces Kav lawv cov phooj ywg yeej pw ua ke os. Ces mloog mloog ua cas ntshe Kav thiab Kab Npauj nkawd hais tsis haum ces txawm hnov Kab Npauj xuas teb ncuav pias rau Kav mas Kav tsim dheev los mus mas tseem hnov nws sab plhu mas mob ntsis lawm na. Ces Kav yeej qw suab tias, Ua, ua cas mob kuv tag npaum no? Ces Kav tsim dheev ces Kav cov phooj ywg thiaj tias, Ub npawg, yog ua cas rau koj koj yuav qw ib suab li koj? Ces Kav mam li npau taws ces tawm plaws mus rau nraum zoov ces muab nws rab phom los luab peb nyuag zaj tag nrho ces Ub, ua cas nyob nyob kuv tus hluas nkauj ntawd lam rov qab ua dab poj ntxoog ces kuv dua. Ces thaum no Kav cia li tsis tau luag yuav mus yuav Npib li lawm thiab lauj, yuav mus yuav los nyob tsam ib pliag tus dab poj ntxoog ntawd yuav los ua li cas rau Kav thiab ces Kav cia li nyob nyob tau ib ntus ntawd tsis tau luag mus tham Npib ntxiv. Ces nyob nyob tau li 10 tawm hnub tom qab ntawd ces twb ntsiag twb to los ces Kav mam li hais rau Kav tus nais tias, Tej zaum kuv tham tau Hmoob tus ntxhais tid ces kuv yuav coj mus yuav na, tab sis mas peb nyob deb deb tas zog. Es kuv coj mus lawm no ces kuv thov nej pab mus fiv xov rau lawv paub, nyob tsam kuv niam kuv txiv yuav tuaj tsis tau. Ces Kav thiaj muab tau me ntsis nyiaj rau Kav tus nais ntawd khaws cia ces Kav txawm tuaj mus coj nws tus hluas nkauj. Ces yuav rov qab los rau puag pem zos deb deb ces Kav txawm rau Kav tus yawg hlob tias, Ub, yawg hlob, kuv yuav mus rau puag pem zos thiab yuav coj poj niam mus deb deb ces nyob tsam kuv tsis tau luag thiab kuv qiv rab nyuag phom qhaib no tau nqa ua luag mus. Ces tus yawg hlob los tias Kav tus nais no thiaj li muab ib rab phom rau Kav ces Kav txawm nqa los mus tsev. Ces coj raws Kav tus poj niam no ces nkawd sib coj los mus lauj, coj coj los txog puag pem lawv zos. Ces Kav niam thiab Kav txiv mas zoo siab kawg nkaus li ces thiaj ua plig tsuag tsuag rau Kav thiab Kav nkawd tus poj niam tag nrho. Ces Kav txiv thiaj tias, Me tub, koj yog ib tug tub rog, koj mus nyob ua tsob ua tsuag hauv nroog xwb, ces koj yuav tau nyab los lawm ces cia nyab nrog wb nyob li xyoo puav, koj kav tsij mus ua tau vaj tau tsev tso, koj mam li ho los coj nyab nrog koj mus. Ces Kav xav xav ces Kav txawm nug nws tus poj niam uas yog Npib tias, Koj niam, koj puas kam nrog kuv niam kuv txiv nkawd nyob los puag pem peb zos no? Ces Npib thiaj tias, Ub, li cas kuv tsis kam nyob, kuv rov qab mus saib niam tais yawm txiv lawv thiab. Puag nrad los peb twb muaj vaj muaj tsev, kuv mam li mus nyob los puag nram kuv niam kuv txiv lawv tsev. Ces Kav thiaj coj Npib nkawd rov qab tuaj mus saib niam tais yawm txiv ces Kav tuaj txog puag tom ntug zos nkawd rov qab tuaj mus na. Ces nkawd sib coj tuaj txog puag tom ntug zos ces ntsib cov npawg ces cov npawg thiaj tias, Ub, npawg Kav, ua cas hnub twb qaij nroos li no yuav tsaus ntuj ne, kuv niam txiv tseem tuaj mus dab tsi thiab? Ces tus tub Kav no thiaj tias, Ub, cov npawg, tiag kuv rov qab coj poj niam mus saib niam tais yawm txiv. Xav tias tag kis kaj ntug pom kev tso mam li ho mus, tab sis mas tsam ib pliag tshav ntuj kub kub thiab. Ces nyaj mus hmo no tsaus ntuj nyuag chim zog xwb yuav txog los puag nram Hmoob zos lawm. Ces cov phooj ywg thiaj tias, Ub, npawg Kav lauj, koj yuav tau koj tus poj niam no ces txij no mus koj yuav tsis nco Kab Npauj ntxiv lawm os. Lawv txawm rov qab hais li no dua ces cov npawg ntawd txawm dhau kev los rau nraum zos. Ho Kav thiab Kav tus poj niam nkawd txawm mus rau puag nraum niam tais yawm txiv lawm lauj. Ces txoj kev ntawd tuaj puag nraum niam tais yawm txiv zos thiab qhov chaw Kav ua hauj lwm mas yeej deb os. Ces ob tug sib coj sib tuav tes rawv tuaj mus ces taug taug kev tuaj mus lauj. Ces taug taug kev ib chim tuaj mus mas lub hnub qaij nroos yuav poob los puag tim hauv roob, me nas noog mas quaj noog nrooj mus nrhiav npom pw lauj. Thaum no ces Kav thiaj txawm hais rau Kav tus poj niam tias, Ub, koj niam, tam sim no los yuav tsaus ntuj thiab ces kav tsij mus tsuag tsuag na, nyob tsam yuav tsaus ntuj ib tog kev. Ces Kav tus poj niam thiab Kav nkawd txawm taug kev nrawm nroos tuaj mus. Tuaj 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 ib pliag zoj ces tsaus kiag ntuj ntawm qhov muag ces pib qaim hli tuaj ntag. Ces nkawd txawm tuaj tuaj txog kiag ntawm ncua kev ntawd ces twb qaim hli mas lub caij ntawd tab tom cov tauj ntxwv mus qhuav, ho cov paj tauj mas dawb pes vog ntag. Ces Kav tus poj niam ua ntej Kav lawv qab ces nkawd taug taug kev tuaj txog kiag ncua kev ntawd ces Kav tus poj niam cia li nres zog ua qhov muag nruj nreem, siab ntsoov ntawd puag tom ub ntawm tsob nyuag tauj deb tsawv ntawd rau tod li peb plaub caug mev no ces Kav tus poj niam thiaj txawm rau Kav tias, Ub, koj txiv, ua cas saib puag tod zoo li twb tsis yog Hmoob ces teb los sav. cas lam muaj ib tug zoo li tus moj zeej los sawv dub lug pem hauv kev pem. Ces kav saib saib mus ua cas tus hlob tuaj mas yeej pom zoo li cov pom cov tus yaj yaj thiab. Ces kav thiaj tias, Koj niam, ntshe tej zaum yog lawv twg tuaj mus hauj lwm xwb pob, es lawv tuaj mus ntsib wb ncua kev no lawv thiaj zam kev rau kuv xwb. Thaum no ces kav tus poj niam twb tsis tau luag ces kav tus poj niam tias rau kav tias, Koj txiv, yog li ntawd ces koj ua ntej kuv mus li lawv qab. Ces kav thiaj ua kiag ntej ces ncaj nraim mus txog ze tsawv ces mam saib rau tom ntej, ua cas tsis yog Hmoob tuaj mus dhau kev, zoo nkaus li niag nyob pem puag ntej pem ib tug niag mas nplooj ntxhov nplooj no, ib tug mas txaus txaus ntshai xwb. Ces lub hli qaim tuaj txij kiag li ntawd mas ua tib tug niag plig tiaj ntus ntsia ntawm lub pauj saum lub hli. Ces kav mas ntshai kawg nkaus ces kav thiaj nthos nkaus kav tus poj niam sab tes ces thiaj li tias, Koj niam, koj txhob ceeb txhob ntshai na, ib pliag zoj koj tuav kuv tej tsho kom khov, es kuv khiav ces koj kav tsij nrog kuv khiav xwb na. Ces tus poj niam thiaj tuav kiag kav tus tsho kom khov ces nkawd tau taug kev los txog ntua los hla dhau plaws ntawm tsob nyuag tauj ntawd rau pem toj ces kav thiaj tias, Koj niam, kav tsij mus nram nroos no. Nkawd dhau plaws mas hnov tsw nyoos tsw lwj ntxiag ces mus ib ncua kev deb tsawv rau pem toj ces kav tus poj niam txawm hnov zoo li dab tsi ib nyuag rub tom nws qab. Hnov kav zog ces kav tus poj niam tig loo nrov los mus saib ces ua cas tus niag dab poj ntxoog ntawd zoo li tuaj mus nthos tau kav tus poj niam txoj nyuag se tus. Ces tus poj niam qw ib suab tawg plo ces kav thiaj tias, Koj niam, yog ua cas no? Ces tig loo nrov mus saib ua cas tib tug dab poj ntxoog mas cua rua hu, tib tug mas txaus ntshai kawg nkaus ces tseem tuav rawv tus poj niam txoj tus sev ces tam sim ntawd ces kav thiaj li nta hlo nws rab phom ces taw ntshis rau ces yeej paub tias yog niag poj ntxoog xwb ces muab luaj ib zaj rau tom qab no ces pom cov mus txwv hluav taws mas cia liab pes vog. Tam sim ntawd ces dab poj ntxoog ntawd cia li ploj ntshis rau nram qab ke los cov mus txwv ntawd ces mus raug ces yog tauj qhuav ntawd ces ua cas pom cov ncho pa tom qab ces kav thiab kav tus poj niam nkawd cia li khiav los mus. Ces khiav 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 ib pliag zoj ces ua cas kav tus poj niam txawm tias, Koj txiv, zoo li hnov leej twg caum lub qab no ces de zog saib mus tom lub qab ua cas pom niag poj ntxoog tseem caum lub qab los txog ncua kev deb pom ntawd, pom dhau ntawd ces txawm ploj ntshis rau qab ke. Ces kav nkawd khiav los mus ib ncua kev ces pheej pom niag poj ntxoog khiav caum lub qab li ntawd ces kav thiaj xav zoj tias, Koj niam, koj ua ntej lauj. Ces muab tus poj niam thawb ntsia ua ntej ces kav lawv qab ces nkawd khiav los mus ib ncua kev ces pom niag poj ntxoog caum lub qab, tub niag poj ntxoog poob poob lub qab pem. Ces kav thiaj muab rab phom hlub ib zaj mus ces ntshe yog mus txwv hluav taws no mus ub mus txais hluav taws rau cov nyuag tauj lauj. Rau qhov lub caij ntuj ntawd mas cov nplooj tauj qhuav qhuav tag zog thiab. Ces ua rau cia li kub hnyiab kis toj kis pes ces cov nyuag tauj nyob qab kev qaum kev ntawd cia li cig nplaim daj rhuv ces ntshe tus poj ntxoog ntawd nws thiaj tsis caum nkawd qab ntxiv lawm na. Ces kav thiab nws tus poj niam nkawd thiaj li taug kev tuaj txog paug nram lawv zos no. Ces tus poj niam cia li tuaj mus nrog niam tais yawm txiv nyob ces tsis kam rov qab mus rau puag pem lawv zos. Ho kav los tuaj mus ua hauj lwm nyob nyob tau ntau xyoo tom qab no ces niam tais yawm txiv thiaj faib ib qho av rau kav nyob ces kav thiaj tuaj ua tau vaj tau tsev. Ces kav mam li mus tos niam thiab txiv lawv tuaj nrog kav nyob rau puag nram kav qhov chaw ua hauj lwm. Ces txij thaum ntawd los mus ces kav thiaj li tsis pom nws tus hluas nkauj uas yog Kab Npauj ntawd ua dab ua ntxoog los hem kav li cas ntxiv na. Ces kav thiaj li nrog kav tus poj niam nkawd nyob ua neej los mus lawm tshiab hmoov to. Es zaj no ces yog ib zaj dab neeg kuv muab tham rau peb mloog los mus xaus li no xwb.